hliðalínan og þessu sinni erum við komin ja, í samband við Spán. Þar engin annar en Haukur Helgi Pálsson mættur á línuna. Heill og sæll Haukur. Já, blessaður þig. Þú búin að standa í ströngu í morgun, það var æfing og svo hvað, var verið að láta gott að sér leiða? Já, maður var jólasveinn í dag, maður var hérna að gefa krökkunum á spítalunum, gjafir og svona. Hvernig tekur Spánverinn í það þeir útskýri fyrir þeim að við höfum 13 jólasveinn á Íslandi? Ég bara fór ekki í það, ég heldur myndi ekki skilja það, þannig að ég sleppti því bara. Ertu ekki orðið það sleipur í spænskunni að geti komið þessu frá þér? Jú, svo sem ég get alveg hendur sér fram mér, þetta var ekki eitthvað skrítið, þetta vil ég komast út á endanum. Eru bara með eitt svenka þarna á Spáni? Já, þetta reyndar, sko, þegar þeir eru með eitthvað hérna, eitthvað tré kubb sem að hérna þótt að banka á og þá gefur hann gjafir eitthvað svona, þetta eitthvað farlegt, ég skil það ekki ennþá. Nú, já, já. Þetta eitthvað svakalegt, sko. En við ætlum vist eitthvað að ræða annað en jólasveinin, ef við ekki að dempa okkur aðeins yfir í boltan? Jú, ég betri honum. Já. Þeir eru komnir á toppin eftir svakana leika á móti Palencia, það sem þú varst skriðtæklaður, það hefur verið merkileg upplifun, ekki satt? Já, það var ekkert að skemmtilega sem heiminum, en jú, við hérna unnum en að leika, Þetta var hérna bara mjög jafn leikur og hérna hörður að til koma leikinn. Já. Þannig að það gaf mann að geta unnið þarna fyrir fram að því. Já, og þú verið með hérna íslenska stuðning í stúkunni. Já, það var náttúrulega þannig sko. Ég heyrði líka alltaf þegar maður setti vítið þannig eitthvað og heyrði í Hjartis í öskra eitthvað þannig. Það hefði ekkert allir tekið vel í það. En Palencia, er það þá í einhverju svona sangjættri nálægð við hérna Valladolid eða? Já, ég held að það sé ekki hálftíma frá eða eitthvað fyrir. Ó, já, þannig að þeim hefur ekki verið meint af volkinu að koma og kíkja á þig. Nei, það var ekkert mál. Haukur, hérna Lab Gold og ACB-deildin, svona, geturðu komið þessu í eitthvað samhengi fyrir okkur? Hvernig ég veit ekki sko, það mikill munur á þessu. Það bara, eins og öll liðin í ACB svona á góðum degi geta unnið alla. En hérna er þetta nú vanlega ekki þannig, en hérna er meira svona að bestu liðin eru bara að vinna. Þau eru ekkert í því að tapa fyrir innan lillera liðanum sko. En síðan hérna, ég held að séu líka bara svona, kannski þrír leikmenn í hverju liði sko sem eru mjög góðir í Leik Gold með að við ACB þá varstu með alveg 10 topp leikmenn í raunni sko. Já. Og þetta eru hérna þetta er 14 liða deild hjá okkur og þau eru 18 í ACB. Hvernig er staðan á liðunum? Þurfa þau uppfylla ákveðnar svona leyfiskröfur áður en þeir geta raun og veru fagnað því að hafa unnið sig upp Leik Gold-deildina eða? Já, sko, málið bara að það þarf náttúrulega að vera ágætis peningur sem að þú þarft að eiga eða liðið þarf að eiga til að geta borga sig upp í deildina, sko, upp í ACB. Já. Þannig fyrst að þeir eru að vinna náttúrulega deildina eða vinna playoffs og hérna síðan þetta borga ykkur að 2 miljónur evrur eða eitthvað til að fá keppnisleyfi í ACB. Það er slett að koka mjólk. Já, það er ágætti peningur og hérna þarfst víst að vera með höll sem rúma 5.000 manns og þannig að ef þú ert ekki með það þarfst að byggja aðra höll og þannig að er ágættis peningur sem þarf að fara í þetta sko, þú ætlar að reyna að koma þér upp. Hvernig svona blasir þetta við Breogan? Er Breogan klúbur sem getur farið upp? Já, þetta er náttúrulega lið sem var í ACB hérna árum áður. Já. Við erum með höll sem rúmar svona 7.000 manns kannski. Já. Og það er nú ágætis peningur í þessu liði en ég held allan að markmið okkar að komast upp og ég meina halda okkur bara í efsta sæti þarna, þá þurfum við bara beint upp, þá þurfum við ekki eins og spil í úrslitunum. Er þetta eins og íslenska fyrstu deildin, liðið í sæti 1 fyrir beinalið upp? Já, þetta þannig sko, síðan eru liðið 2-9 þau sem þess að þetta í playoffs og spila seinasta sæti upp í ACB.
En þetta er orðið svolítið stappa þarna á topnum. Við erum að tala lið 1-5 sem eru öll með 8 sigra og 3 tapleiki. Já, þetta er hérna við klúðruðum nokkrum leikjum þarna fannst mér sem við áttum að vinna. Já. En hérna sem betur fyrir þá vorum við hérna þá tapaði Andorra og Palencia. Það eru svona búin að vera að tapa á móti liðum sem átt ekki að tapa á móti í rauninni. Þannig að það eru svona flest all toppliðin búin að gera svona sinnskerfa af feilspórum. Já, við erum búin að keppa mót öllum, við unnum sem sagt Andorra, Palencia og Burgos, öll liðin sem áttu í rauninni að vera bestu liðin, sko, eða eru bestu liðin og eiga að fara upp. Já. Hérna, en við töpuðum hins vegar á móti Coruña þarna sem er fimmta liðið í þessum pakka. Já, og er þetta síðasti leikurinn fyrir jól á móti Forza að leita þarna? Forza að leita, það er eitt leikur svo annar í Malaga, 2009. Já, en þetta er núna 2001. Það er síðasti leikurinn fyrir jól. Já, síðan annar. Já, jú, fyrir jól, jú. Já. Og svo aftur 2009. Þannig að þú kemur ekkert heim yfir hátíðarnar. Nei, það gerir ekki, en ég hérna fæ hins vegar móður mín á höður í heimsón í fyrsta skipti. Jæja. Þannig að það verður eitthvað íslenskt á boðstólunum. Já, ég búin að segja við mömmu að ég hérna hún verðir í eldhúsinu að elda fyrir mig. Og hvernig tók hún í það? Fékkstu löðrung eða? Nei, alls ekki. Hún tók vel í það. Já, já. Ljómaði góð. Ég skiltum að fara hérna íslenska mat hérna í jólum. Já, við sláum ekki hendina á móti því. Nei, alls ekki. Haukur, svona leikur eflaust mörgum smá forvitna og vita líka svona hvernig þín mál standa. Þú ert í láni hjá Breogan, ekki satt? Jú, ég er í láni eitt ár sem sagt og á þá 2 ár eftir þetta ár í Manresa. Já. Eitthvað svona farið að skýrast jafnvel með það? Er Breogan klúbur sem þú gætir jafnvel hugsaðir þá að fá að gera samning við? Já, sérstaklega við förum upp, sko. Já. Þá, ég veit að þjálfarinn búinn að segja við mig að hann vill að ég fara upp, þá vill hann halda mér og hérna, þannig að það alltaf gaman að heyra og hérna, ég meina við bara sjáum til hvernig það fyrr, hvort þið fyrir mitt eða ekki. Svona aðeins verið að fylgjast með þér í þessum 11 leikjum, þetta hefur verið svona bæði mínútufjöldin og svona framlagið á gólfinu, þetta hefur verið svona upp og niður. Ertu Já. Að leitast eftir einhverjum stöðuleika þarna eða eru bara hlutverkin misjöfn sem þú ert að gangi í? Nei, svona fyrstu 8 leikina var ég að spila fjarska. Já. Og hérna, og þeir rauninni sænuðu mig sem þrist, sko, en hérna meittist einn og það var eitthvað svona glúður og þá var ég að spila svona fjarska, en maður var svona upp og niður í þeim leikjum, en síðan seinustu 2 leiki hef ég verið í þristinum og mér svona líði mjög betur þar. Þannig að það er að komið aðeins mér stöðuleiki að annars seinustu 2 leiki. Já. Þannig að núna bara vonandi heldur maður því áfram og bara bætir í. Talandi að bæta í, körfuknattleiksdeild Fjölnis, hún á 3 leikmenn á Spáni. Það er athyglisar staðreynd. Þarna ertu Já. Með Hörð Axel og svo Arthur. Já. Fleiri fjölnismenn á leiðinni til Spánar. Veistu eitthvað meira en við? Ég veit ekki, sko, en ég meina það er aldrei að vita. Þetta er nú eitthvað sem klúburinn getur montað sér af. Já, hann ætti nú að gera það. Og hvað veldur? Er þetta bara gott utanumhald þegar þeir eru að koma upp flokkana? Já, ég myndi nú segja það. Ég held að þetta hérna, þessi árgangar, sko, frá 85 og kannski niður í 92 og mjög vel haldið utanum, sko. Já. Hérna, síðan fannst mér þetta aðeins svona dempast niður einhvern veginn. Ég veit ekki alveg hvað gerðist þá, en ég var alltaf svo farin sem ungur, svona. En hérna, það var mjög vel haldið utanum, það var alltaf 91 árgangurinn og hann alltaf stóð sér mjög vel það sem Arthur er í og svona, og Ægir og Tómas. Akkurat. Já, ég, annars náttúrulega fór í söngunni, ég veit ekki alveg hvað gerðist, mér fannst þetta aðeins þetta niður, en þetta er svona, við varum alltaf verið með góða, svona, úlingaflokka og gert vel, sko. Það er svona kannski flestir, hérna, að þið verðum nú að tala um Hörð og,
og Arthur og þeir eru báðir á ólíkum stað. Hörður er Já. náttúrulega leika ásamt Jóni í ACB-deildinni sem ja, hún er oftast kölluð náttúrulega sko næst sterkasti deildin í heiminum á eftir NBA. Já. Og svo kemur Lab Gold sem þú ert að leika í, það er næst efsta deild á Spáni. En Arthur leikur í hérna EPA-deildinni sem er fjórða efsta deildin ekki satt. Jú. Þar eru við að sjá bregða fyrir liðum sem eru eins og Arthur útskýri hérna fyrir skemmstu að væri svona eins og bjelið Real Madrid og bjelið stærri liðana á Spáni. Geturðu gefa okkur einhverju hugmynd um svona ákveðni vettvangi Arthur að spila? Já, hérna, já, en alltaf oftast eru svona ACB-liðin með þetta bjelið sem að spila í EPA, sem sagt. Og það alveg eins með Manresa. Ég spilaði einhverja 2-3 leiki í Playoffs með, hérna, eftir Manresa tímabili fyrsta ára mitt í EPA, sko. Já. En, hérna, já, en í þessari deild, það oft, ég er búin að heyra, það oft svona eldri leikminn í þessari deild sem verður með mikla reynslu sem hafa að spila til dæmis í Leif Gold og hérna, einhverjum sem hafa kannski spilaði í ACB í 1-2 ár og eru orðnir núna aðeins eldri, en það mikil reynsla í þessari deild og síðan fá líka þessir ungu strákar sem eru að æfa með aðalegunum en þess vegna eru kannski ekki að spila. Já. Þá spila þeir í EPA-deildinni. Þannig að það er ágætis keppni í þessari deild, sko. Þetta hefur nefnilega vakið pínu lilla athygli því að Arthur, hann er náttúrulega ekki alaslýsmaður en þarna er hann farinn að gera körfuknattleika að atvinnu sinni og það er svona margir að velta fyrir sér sko í hvernig umhverjun er hann kominn og maður velti líka fyrir sér húst fjórar körfuknattleikasteildir á Spáni að maður er svona kannski margir að reyna að gera sér í hugulund hver styrkurinn er þarna á þessum fjórum stöðum. Já, hérna, ég, svo sem ég nú ekki, veit ekki allt þessa deild, en hérna, en ég veit samt að þessi besti lið, þarna, þau geta alveg blöma sig fínt í, ja, svona besti liðin geta blöma sig fínt í úrlóðstildinni, sko. Á Íslandi kannski, ég segi nú kannski ekki allir, en ég held að svona besta liði myndi geta það. Já, þetta er þá svona viðleginni til þess að reyna að útskýra styrk EPA-deildarinnar. Já, ég svona náttúrulega spilaði ekki það mikið, þannig að ég veit búið lítið. Þetta er svo mikið að, sko, mikið að liðum sem að keppa geta. Það er náttúrulega ekki svona ein deild í raunni. Það eru margar EPA-deildir. Já, margir riðlar. Já, margir riðlar. Þú veist, ég spilaði bara í einum riðli, sko. Það eru kannski 3-4 aðri riðlar. Já. En þú sér það að það er til dæmis Real Madrid B og svona og þeir eru með fullt af 17 ára strákum sem eru náttúrulega bara þvílík talent og eru að spila. Akkurat. Þannig að þetta er alveg fínasta deild, sko. Já. Og fínt fyrir hann til dæmis að byrja þar og síðan bara vinna svo upp. Hann er að standa sig, búin að standa sig gríðara vel og hérna, já, meitt, hann að maður veit. Já, með 25. daginn og svona, þannig að já, fjölnismenn er að representa víða á Spáni. Já, þeir gera það. Þessi er líka hann ekki alltaf víkingur en annað að vera að setja eitthvað póstir upp fyrir hann og svona. Jú, jú, þetta var rándýr auglýsingaherferð, Thor auglýsingaherferðin. En svona varandi framhaldið hjá þér og Brjógan, hérna, ég svona miðað við gengið eitthvað núna, er það ekki full raunhæft að henda þið bara fram að þið ætlið ykkur sigur í þessari deild, þá ekki vera neitt og krefjandi verkefni það? Nei, ég held að við erum jafn miklu möguleik og þessi þrjú liðin sem voru spáð að fara upp, sko. Hver voru þau? Við erum búin að, það var Andorra, Valencia og Burgos. Já, þeir voru ekki í þeirri spá. Nei, við vorum ekki í þeirri spá, við erum búin að vinna þau öll. Þannig að við erum allan að sitting pretty, sem maður getur sagt, kannski. Nákvæmlega. En hérna, ég allan að held það, við getum unnið þessi deild, við bara heldum að spila okkar leik. Og ég meina að það er markmið hjá okkur, öllum. Hver er hann, Haukur? Hvað er það að gera? Hver er hann? Leikurinn ykkar. Hann er mikill varnarleikur. Ég meina, við erum að spila fína vörð, þá erum við að vinna þessi lið. Þegar við erum að halda í myndi svona 60 stigum, 65. Og síðan erum við að reynum við að hlaupa mikið upp öllin. Og við erum með flotta stóramenn.
sem eru hérna góðir inn í, þannig að það er fínt, við erum með svona ágætis breytt í þessu liði. Ég þarf að segja við og þessi topp þrjú liði viðbót, við erum svona liði sem er ekki bara með tvo, þrjá mjög góða leikmenn, við erum með fleiri svona sem geta spilað og við erum örugglega með sex leikmenn sem að bara eru mjög góðir. Já. Ég held að það sé svona það sem er að gera munina milli okkur og hinna liðinu sem eru neðan okkur. Já, ok, það er dýft inn. Já. Ok, en já, það verður íslenskur hátíðamatur á borðum hjá þér. Mamma og pappi koma í jólasteikina og síðasti leikur fyrir jól núna á laugardaginn. Þannig að lífið er ljúft. Lífið er mjög ljúft núna. Það er glæsilegt. Við þökkum kærlega fyrir spjallið á hliðarlínunni Haukur og þú heldur bara áfram að standa þig. Já, takk fyrir það.